Bawang putih dan madu merupakan dua bahan alami yang paling banyak digunakan untuk mengobati batuk. Bawang putih mengandung zat antibakteri yang dapat meningkatkan sistem kekebalan tubuh. Sedangkan madu mampu meredakan radang tenggorokan dan mengurangi batuk. Beberapa tahun yang lalu, beberapa studi menemukan bahwa madu mampu bekerja lebih baik dibanding obat batuk lain. Untuk itu, kami akan memberikan resep berbahan madu dan bawang putih yang bisa Anda siapkan sendiri di rumah. Ada dua resep pilihan yang bisa Anda coba untuk mengobati batuk dan sakit tenggorokan. Hanya dalam 1 hari, batuk Anda akan sembuh. 1. Resep sirup sederhana. Sirup yang terbuat dari bawang putih dan madu ini dapat membantu meringankan gejala flu, batuk, suara serak, sakit tenggorokan dan hidung tersumbat. Untuk membuat resep ini, kupas dan cincang bawang putih lalu tambahkan setengah cangkir madu mentah. Tutup dan diamkan campuran selama 3 jam sebelum digunakan. Untuk hasil terbaik, konsumsi campuran ini 1 sendok teh setiap jam. Telan sirup tanpa dikunyah untuk menghindari rasa yang kuat dari bawang putih. 2. Teh bawang putih dan madu. Ini merupakan cara terbaik untuk mengobati gejala flu. Perawatan ini efektif dapat mengurangi sakit tenggorokan dan menekan batuk. Untuk membuatnya, iris halus 1 siung bawang putih. Campurkan dengan setengah cangkir madu mentah dalam mangkuk kecil. Tutup dan diamkan campuran selama semalam, atau setidaknya 8 jam. Saat akan digunakan, tambahkan 1 sendok teh madu dan dicampur dengan segelas air panas. Aduk rata dan konsumsi selama sehari. Anda bisa mengonsumsinya sampai 3 cangkir sehari sesuai kebutuhan.